Amaguma abandlakalanga acamagwa lokunina behla entabeni ngesilulu. Namkelekile kaloku kweli khaya lenkcubeko yesintu. Apho sithe gqolo khona sithetha ngezinto zamayeza, sithetha ngezinto ezinyangayo. Namhlanje nguLwesithathu kaloku lolo suku ngalo esiye siphathe igqabi, siphathe ingcambu, siphathe ixolo, siphathe amachiza onyanga, siphathe amanzi, siphathe amafutha, siphathe amathambo. Sizama ukunyanga kaloku bantu basemabheleni. Namhlanje kaloku nje baniyazi ukubana lusuku lwesithandathu kule lockdown. It is the 1st of April. It's not April's Fool ke, kuba kaloku sixakene nayo le nto ile nyikitya yokufa. Njengoba singekaqhubisi njalo kungalibali ke wena ukusubscribe ukwenzela ungaphoswa zezincoko zalapha ekhaya noba ukuyo le lockdown. Sithetha ngantoni namhlanje? Namhlanje sithetha ngesityalo ekuthiwa yi-plantain. It is relevant ke le discussion namhlanje given the circumstances of the day, given the problems of today zale COVID-19. What we want to say ke xa sithetha singabantu bamayeza ukwenza uba singasuwishi, ukwenza uba singaleqwa nazi-pharmaceutical companies, asithi le nto sithetha ngayo inyanga le COVID, kodwa sithi iyancedisa ukukhawulelana na some of the problems abantu abakwi-lockdown. Andithi uphayana ekhaya ukwazi uphuma, iiteksi azikho, kuthi uhlala endlini. Izifo ke zona azikho kwi-lockdown. Namhlanje sizama ujonga isityalo esincedisanayo nee-problems of the day. Sithetha nge-plantain. Zimbini ke iindidi ze-plantain. Kukho lena ekuthiwa ngu-broad leaf, uzayibona yona ingathi ze-baby spinach yavula. And then there's a narrow leaf le itswebhayo. I-broad leaf mhlawumbi fortunately ke asizuba nayo kweli lizwe, so you won't be confused. Esinayo eninzi plantain le kuthiwa yi-narrow leaf. Esi sityalo ke sesona sityalo sixhaphakileyo ingakumbi apha kwezi lawn. Ukuba uneloni ubone isityalo esikhula ixesha elininzi, not always but ixesha elininzi yi-plantain. Apha phakathi kwamakhaya uba ubukhe watshenta noma khange utshenta, apha phakathi kokhula i-plantain ininzi enzi nalapha ecala kwendlela. You'll find it nalapha kwii-driveways. Esi sityalo abanye xa besibiza bathi poor man's pharmacy. Namhlanje sithetha ngaso eso sityalo silula kodwa esinceda into eninzi. With a quick disclaimer, into esifuna uqala ngayo ke yilena ethi xa sithetha apha kweli khaya, xa sithetha ngezinto esithetha ngazo ezi zityalo, asifuni umntu acinga uba we are substituting i-medication yakhe. Asifuni umntu athethe esi sityalo without verifying. Ingaske na uziverifayele ukwenzela uba ungabuyi ukhale, kuba kaloku nathi we do esethu istudy xa senze ezi zinto, kodwa nawe zenzele ukwenzela ukubana ungabuyi ugxeke mntu. We always say wena mntu pregnant, wena mntu uzilactating, is important ukuthi if you want to start i-herb regimen, ufuna uqala into yamayeza aselwayo, ingaske you consult with your healthcare provider. That could be your doctor or your nurse. Mandingayitsali kude ke sincokole ngayo le plantain ukuba inceda ntoni i-plantain. Siqale ke ngezifo zikhoyo namhlanje, i-asthma. I-asthma uyayiqonda ke mos le nto that leads to difficulty in breathing. Omnye umntu ufumanisa uba because engakwazi ukubreatha kufuneka afumane inqawe, omnye atye iipilisi ezithile kuthiwa zii-bronchodilators ukwenzela ubana akwazi ukubreatha in and out. So esi sityalo kuthiwa i-plantain does assist in breathing. Ubilisa ingcambu, usele half a cup kabini ngemini. You can tell ukuthi even if you had some wheezing, nathi xa uphefumla uyakwazi uyibona tyhini noko okakuphefumla is better. Akuzuba better namhlanje ke, ayonqawe le uzayisela namhlanje, maybe by tomorrow you then start to see ukuthi elayeza liyandizama. Wena une-dry cough, uyakhohlela kodwa uyeva isifuba esi komile, kukude ngathi kubuhlungu ukhohlela, take i-plantain, bilisa nawe ingcambu, usele la half a cup twice a day. Wena mntu ne-bronchitis, inflammation of i-bronchus, nawe do the same, because yonke le nto is something to do with breathing.
I sometimes advise abantu njengoba uzawuva xa sincokola, sometimes sithi bilisa ingcambu, sometimes sithi bilisa leaves. Omnye umuntu athi why ndingazibilisi zonke in the same pot. Mna I see no problem. Umzekelo umtshana wam just recently 2 days ago naye beqalwa yi-asthma having travelled from Joburg to East London. Namve qalwa yi-asthma to an extent, but we also got worried ingathi kanti contracted i-COVID ebhasini. Samenzela ke the whole leaf amagqabi nengcambu wasela. In the very same night there was a difference. The next day waqalisa umntana udlala. So we are saying ke, if you don't mind, bilisa ingcambu namagqabi. Wena mntu une-piles, bilisa ingcambu nawe, do the same, sela half a cup twice a day. If you once had cut, okanye une-cut, une-bruises, thatha igqabi eli usenolintlantlatha, usenolibetha ngento kubekho la paste, then you put it kule ndawo ine-cut okanye kuloo ndawo inenxeba to stop bleeding and to assist i-wound healing. Wena mntu une-gall bladder, bilisa amagqabi wenze iti, you do the same. Yonke lento ke izawuba ngubilisa lento half a cup twice a day. So wena mntu une-oral thrush, bazawuyazi ke abantu i-oral thrush, ulwimi olu luzawuba nalaa nto imhlophe. If you go to the clinic bazawukunika i-Nistacid uqabaze yona acid drops. Kuthiwa apha bilisa ingcambu, sela half a cup twice a day. Wena who's coughing, as we mentioned, i-upper respiratory infections apha ngasentla, if you are coughing, nawe bilisa njengoba nalaa mntu une-dry cough, because this is also coughing, whether it's productive or is not productive, i-cough, bilisa. Wena who's bleeding, you'll do like laa mntu une-cuts. For i-mouth ulcers, you'll do laa mntu une-oral thrush. Wena who's got i-sore throat, i-sore throat le idinga sikufumana ii-lozenges, umunce, nawe you take igqabi, uyalixhokonxa, ulenza i-paste, and then uyaxukuxa. Ungayenza loo nto as often as possible because of course side effects. Ungamane uginya loo pisinyana okanye yenza iti, usele lathi, because it goes to your throat, it soothes the throat, esibisenza kulaa mntu ebene-dry cough. If you've got i-dandruff okanye une-scalp problem, iscalp sakho sikunika ezo ngxaki, nawe yenza iti ngawo la magqabi. Izawuba yilaa nto ingathi yithi xa uyijongile iti engenabisi. You wash the scalp and then you let it dry. Ungathambisa ke something of your choice. I normally advise abantu ukubana also use aloe vera oil. If awunayo, yikhangela apha kwaVusilanga uthambise yona. It also nourishes the scalp and nayo on its own i-assista kule nto ke. There's nothing wrong ukudibanisa izinto ezimbini ezintathu. For instance, uzawudibanisa yona i-plantain to treat your scalp, dibanise nayo aloe vera to treat your scalp. You also get guava leaves, ziyafumaneka nazo apha kwaVusilanga. If uya phaa ku-www.vusilanga.co.za ufumane i-guava leaves, nazo you use for the same purpose. Wena mntu one-liver or kidney problems, I want to emphasize ezi zinto that are too serious. If you are still to consult, you can take herbs, because i-herbal practitioners nabantu banyangayo, we get in trouble when we advise abantu ukuthi mabasebenzise amayeza. Kuthi abantu mabaya esibhedlele, then we normally say qala esibhedlele. If awuncedakala esibhedlele, then you come ke ngoku, because uba kuthi waqala kuthi kubekho i-problem, umntu ukuthi uswelekile or whatever, then is a problem. Kanti if umntu uswelekele esibhedlele, there is nothing wrong. I'm not protesting, kodwa I'm saying if you've got i-kidney or i-liver problems, bilisa amagqabi, sela, you'll see difference, because le nto siyitshoyo has been tested ngabantu kwiindawo ngeendawo. Now do your own test if you think that mhlawumbi kukhona apho sishekela khona. If you've got i-gastrointestinal inflammation apha esiswini, nengxaki, whether une-dysentery or you've got i-diarrhea or i-problems of that kind, is important ke ukuthi nawe ubilise amagqabi usele. Sithethile ke nge-cough, sathetha nge-flu, i-respiratory infections that are linked or that may be linked to i-corona. You make sure that kuyo le period yale corona you do everything that's possible, because you can also take i-plantain as a form of prevention while ungekabi nayo le corona, so that i-assist to prevent ezinye i-infections of i-upper respiratory, because kaloku xa una any of the upper respiratories
people will always suspect i-corona sizayiyekilale ke bengekakhali oonodata bathi zaphela idatha zethu. Sithi makube xosi ke zihlwele zikalanga, ninganibali ngomgqibelo ukuba sincokole zidlumzi, sidize amahlebo, kulapho sicebisana khona. Kanti xa siphinde sidibana ngolwesithathu kulapho sithi sincokole khona ngenye ichiza, sincokole ngenye ingcambu, sincokole ngenye ixolo. Ukuba ufuna ungashekeli, subscribe ukwenzela ukuba kungabi khona enye ekuphosayo. Also check other videos esesigqibile wena mntu usanda usijoyina. Makube chosi ke zihlwele kube hele sithi camagu.